Je vous demande un tonnerre d'applaudissements, s'il vous plaît. Put your hands together for our stunt biker. Et maintenant, un petit hommage à notre voiture de course préférée. And now, a little tribute to the world's finest racing car. Here we go. Speed. I am speed. I eat losers for breakfast. Did I used to say that? Yes, sir, you did. You Say that all the time. Man, what are you doing in here? Well, I didn't want you to be lonely. Oh, thank you. But I'm kind of preparing for a race. I need a little quiet. You got it, buddy. Hey, everybody, listen up. My best friend, Lightning McQueen, needs quiet. Okay, where was I? I'll get my tires put on every turn track from here to Florida. The beach ate me. Oh yeah, lightning's ready. Bonjour les amis, c'est moi, plus rapide que la lumière, je suis Flash McQueen. Je suis une machine de précision, un bolide aérodynamique. Les amis, je suis encore dans la course et pour longtemps. Je suis Flash McQueen. Thank you for dropping by Lightning McQueen. Merci d'être passé, Flash. Bonjour tout le monde. Merci Nico à tout à l'heure. Et bienvenue sur notre plateau de tournage. Bienvenue à Moteur Action. Alors je me présente, je m'appelle Léonard et je suis le premier assistant du réalisateur. Hi everybody and welcome to our set. Welcome to Motor Action. My name is Leonard and I'm the first assistant director. Yes. So today, we're going to shoot some action-packed stunt sequences to complete our film. But before we can start, I need to know if you're ready to see some real action. So I need to hear you. When I say motor action, I want you to make as much noise as possible, okay? Alors mesdames et messieurs, dans quelques instants, on va tourner des séquences de cascade 100% action pour terminer notre film. Mais avant de commencer, j'ai besoin de savoir si vous êtes prêts à vivre de vrais moments d'action. Donc j'ai besoin de vous entendre. Quand je dirai moteur action, ce sera le moment pour tout le monde de se mettre à faire un maximum de bruit, ok? On y va, let's do it! Moteur action! Okay, vous êtes presque prêts. You're almost ready. Nous, on est prêts. We are ready. So, I'm going to join the rest of the crew and I'm giving you some action on the big screen. Alors, je rejoins le reste de l'équipe et je laisse un petit peu l'action sur le grand écran. Roll film!
amazing said, my name is John, I'm the second unit director, and you should know before we move on that there are always two units working on actual movie set. The first unit works with the actors, the stars, and the second unit, I mean us, we work with the stuntmen. Voilà, donc je vous présente notre réalisateur. Il s'appelle John. C'est le réalisateur, mais de la deuxième équipe. Effectivement, sur cette nation, on a toujours deux des équipes. La première travaille avec les stars, les acteurs, et nous on travaille avec les autres stars qui sont les cascadeurs. And clearly you will hear the most fun guy on the shoot, his name is Ben, he's our stunt coordinator. Everybody applause for him, he's our Merci, vous faites tout le match. Alors, je me présente, je suis le coordinateur de cascade et j'organise toutes les cascades que vous allez voir. I should tell you, I work very closely with this gentleman. He's in charge of organizing all the stunts that we did today. He makes sure that I get all the images I want and I get them safe. Tout à fait, on est prêts. Let's get started. Shall we start the scene? Voilà, c'est le cas d'avance. Alors, on va commencer par tourner une scène de poursuite, comme ça que vous avez vu sur le grand écran. Le héros sera dans la voiture rouge et les méchants dans la voiture noire. So we're going to start with a chase scene. The hero will be in the red car and the villains in the black car. Merci. Yeah, let's have a guard for cameras ready to shoot. Good styles in the car. C'est parti, John, vérification voiture méchant à l'écran. Méchant 1, méchant 2, 3, méchant 4, méchant 5. Oula, méchant 5, test, méchant 5. Méchant 6, parfait, voiture méchant prête en place. So set and let's say guys. La clap est prêt. And roll film. Hauteur demandée. Sound. Ça tourne, silence. Mark it. Allez, chase, sequence 6, take 1. Action. Pilote, 5 secondes. 3, 2, 1, go! Cue music. Yeah, we got it. Merci à tous. Je vais avoir besoin de monde pour finir de rassembler la voiture. Activez les secondes. Yeah, come on guys, get ready for an instant. Tony, can you check the playback? We're going to start the split car. Vidéo, merci.
So folks, these images are all our film cameras actually see. It is called video assist. Voilà, ces images maintenant, eh bien, sont le retour vidéo de nos caméras, nous permettant de vérifier ce qu'on vient de tourner. Hey guys, it's very nice. Content, ouais, qu'est-ce qu'il te faut? Yeah, got everything we need, a lot of material to work with. Ouais, je pense que t'as assez de matière, hein, parce qu'on a toujours pas travaillé. Yeah, the speed car was great, and we have very special automobiles. Oui, tout à fait. La voiture du héros, une voiture très spéciale. Alors, son moteur est en position centrale arrière afin de prendre des virages très serrés. Yes, this car is custom built. The engine is placed in a rear central position to handle all the tight turns. Hey, let's have a closer look. Et voici notre héros, l'homme de la situation, mesdames et messieurs. Laissez-nous vous présenter le seul, l'unique. Et il s'appelle Ben! Super Ben. Alors, très bon pilote, Ben, capable de faire de sauter, puis en marche arrière. Not really. C'est vrai que là-dessus, on avait un trucage, on va vous montrer ça. Yeah, Ben, you're very talented. Driving in reverse at such a high speed? No way. Here's a little movie making secret. We actually had a duplicate car built, but you put the body on in reverse. Oui, donc voici la réplique de la voiture du héros dans le moindre détail, sauf que la carrosserie est posée à l'envers. Donc ça, c'est l'avant, donc le côté l'arrière. Du côté John, le back, le front, le back. Et la deuxième pilote. Oh yeah, here's the second man behind the wheel. Si réversible que sa voiture, allez, montre-le ton vrai visage. A reversible driver, let's reverse Ah, Kevin! Good job, Kevin! Merci. Bravo, Kevin. Vous savez tout. Ouais, tout ou presque. Alors, on peut aussi montrer à tout le monde comment on a fait les choses des voitures en plus. Qu'est-ce que tu en penses? Yeah, that's a good idea. Let's see how we switched cars backstage. Tony, roll that footage. Alors, regardez bien, quand la première voiture du héros eh bien, va passer derrière le décor, après cette mise en marche arrière sur place, voilà, ça sera juste là que la voiture inversée a pris sa place. The two cars, voilà, brothers in the rhythm breaks. Once the main car disappeared, the reverse car took over. Oh yeah, mesdames et messieurs, encore une fois pour nos cascadeurs, c'est seulement le début. Ben et Kevin. Oh yeah, we're just getting started. Yeah. Good job, guys. Can you clear this second? Let's move on. Hey, Leo. Yeah. Tell me something. Really tough here. Can you set the scene for the audience? All right, you got it. So, the scene we're making now will take place at the beginning of the movie. This is where our hero is first confronted by the villains. Alors, on va tourner une scène qui va se situer au début du film, parce que et bien sûr, le film d'action ne tourne pas dans l'ordre chronologique de l'histoire, parce qu'on de la cascade la moins dangereuse à la plus dangereuse. Okay, thank you. Can I get the bikers? Je suis John. Votre méchant des rejoindre pour un brief. Okay. So I can hear them coming, our bikers. Amazing statement too. Give them a hand. Come on. Welcome, guys. Thank you. Let's have a look at the first showing footage to see what we need to match Miss Benny, our step double. Tony Rollins. Alors, dans ce cas-là, donc avec les images, la première équipe. Et donc, tu vas partir des bidons. Tu vas te diriger tranquillement vers le milieu du peuple. Là, méfie-toi. Quand tu vas arriver au centre porte 8, porte 2, ils foncent dessus. Tu les feintes, tu vas en face, tu vas afficher. Ok? Et à tout à l'heure. Okay, guys? Tu ne lâches pas. Are we all set? Allez. Leo, what's your status? Comment c'est? Allez, c'est bon, on est prêt. Okay. Can you make sure that the set is clear? Ouais. Okay, guys, get your positions. And let's get started. 2 more seconds and then action. Okay, we're ready. I need a slate, guys. Slate, please. Toute la peu près. Slate and roll film. Moteur demandé. Sound. C'est un tour de silence. Mark it. On the side like cheese. Sequence 3, take 1. Action. Pilote, 5 secondes. 3, 2, 1, go! Cue music.
And that's a crack. Et la voilà l'action! Et mesdames et messieurs, laissez-nous vous présenter le cascadeur. Je vous prie un maximum de respect pour vous aujourd'hui. Nous avions Nicolas le héros, ainsi que Sébastien de Corfumel. Come on, ladies and gentlemen, for your eyes on the on stage. Please, come on, back to the race. It is it. Nicolas, our hero, and our amazing Berlin man, Sebastian, and Q fireman. Good job, guys. Tony, this is a volume on playback, please. So, folks, to shoot a stunt like this, we like to use as many cameras as we can to cover all the different angles. And like this, you don't have to do it twice. Oui, c'est vrai que pour filmer ce genre de cascade, on va utiliser les 4 caméras pour couvrir tous les angles. Comme ça, on va pas avoir à la refaire. It's very good, mate. T'es content, ouais? Yeah. Wow. Alors la préparation, déjà, il y en a à peu près pour le cascadeur va revêtir 5 épaisseurs de vêtements. Donc sur la combinaison extérieure, on va lui appliquer un gel inflammable et c'est ce gel qui brûle et donc le cascadeur. Well, after he gets into 5 layers of clothes, we paint his suit with a flammable gel, another gel that burns at the stuntman. Thank you, Tony. Ah super, on va avoir cette là. Vous allez voir. Juste ici, très technique. Là, il faut vraiment qu'il pousse la manche sur le côté pour éviter de se retrouver écrasé ou soit d'exploser. Very good. And you were telling me that it doesn't breathe at all during all that stunt to burn his lungs. Oui, tout à fait. Du début jusqu'à la fin, il retient sa respiration pour éviter de se brûler les poumons en respirant le vapeur toxique. You know what? I promise you these shots won't end up on the cutting floor. It's very good. Merci à toi. Thank you. We round of applause for Ah the oui, team. merci. All right, very well. Merci. You know what? I changed my mind. I want to shoot Super 5 right now. Ah, j'ai pas besoin demain, oui, mais pas aujourd'hui. Okay, well, this is the stuntman. Ouais. Leo, Ouais. Leo, tell us now we see the stuntman. Can you do something about it? Ah, il faut un pilote Ouais. Ouais, c'est ça. C'est ça. Got an idea? Alors, fais confiance. Vas-y. Dans le public, est-ce que... The audience. Hein Why not? Yeah, come on. Raise your hand up if you want to Ok, drive a stunt on car. va essayer. Encore, vous avez entendu les patrons Ivan Demel. Il nous faut un pilote pour la scène 5. We need a driver for scene 5. Et si on choisissait une dame aujourd'hui, let's choose a lady. That's a good Ladies, idea. raise your hand. The next rock, that's very good. Qui veut conduire? Qui veut conduire les dames? Attendez, messieurs. Ah, tiens, la dame, là. Voilà, avec les lunettes, là. Vous avec les lunettes. Ah. Non, la dame. Vous? Oui, venez. Come on. Venez. Allez, on peut Attendez, j'en ai une, elle est plus motivée. Elle est volontiers. Elle est plus motivée. Venez, c'est bon. Ok, elle a l'air très motivée. Alors, bonjour. Regardez la caméra. Vous appelez comment? Delphine, vous venez d'où, Delphine? De Lyon, ok. Vous avez votre permis de conduire? Ouais, Léon la passe. Et quel est vous avez votre permis de conduire? Oui, tout à fait. Ok, vous avez tous les points? Tous les points et tous les permis. Ouais, c'est ça. Ok, on va faire quand même un petit test pour vérifier. Alors, mettez les mains sur le volant, vous êtes dans une voiture de cascade, imaginez. Alors, allez-y, mains sur le volant, et démarrez la voiture, faites. Oula, c'est un camion ou c'est quoi? Ah, voilà, là, c'est ça. Ok, alors, démarrez le moteur, allez-y, faites du bruit. Voilà. Ah, bien, l'aspirateur, c'est pas mal. Allez, attention, on accélère, c'est moi qui vais faire le bruit. On y va. Première vitesse, regardez devant, vous allez avoir l'accélère. Deuxième, troisième, attention, virage à droite, c'est vrai. Voilà, c'est ça, allez-y, mais c'est bon. Ah, ouais, virage à gauche. Ok, et frein, il est où, frein à changement. Ok, on peut l'appeler la fois. Delphine, on va conduire, c'est ce que nous devons faire encore. Venez avec moi, Delphine. Venez. Ah oui, il faut assumer maintenant. Delphine, you're hired. Okay, welcome Delphine, welcome to our team. Ça va bien? Bravo, merci, vous nous sauvez la vie, Delphine. Vous allez conduire une voiture de cascade. Alors, laissez-moi vous dire que cette voiture est très particulière, n'est-ce pas? Car malgré sa taille, cette voiture est télécommandée. Donc c'est comme un jouet avec grandeur nature. Regardez ce que tient mon animal. Yeah, that's right. So our new driver, Delphine's going to be driving, but she's not going to be sitting in the car. She's going to be driving with this remote control. Exactly. Et quand j'ai tourné la manette, vous allez voir. Et voilà. Ok, Tout ça. C'est de la magie. Pas d'inquiétude, Ben va vous montrer comment tout ça fonctionne. Juste try. Vous allez bien? Vous êtes prête? Parfait. Alors Delphine, voilà, je suis tourné un petit peu par ici, parfait. Alors Delphine, tout d'abord, on ne va pas du tout utiliser cette manette-là, seulement celle-ci. Celle-ci, on va l'utiliser pour la marche avant, ça sera en face de vous. Pour arrêter la voiture, on vient mettre une doucement au centre. Pour la marche arrière, la même manette, ce sera un vers vous. Et quand je vous dis stop, tout doucement au centre. Pour arrêter la voiture, c'est tout. Ok? À chaque fois, je vous fais un décompte. 3, 2, 1 et on. Delphine, c'est à vous. 3, 2, 1. Go, allez-y bien à fond.
Yeah, let's C'est pas start forward vitesse pour first. tranquille. That's good. Et là, tout doucement au centre. Au centre. Bien, parfait. Arrière. On va confirmer en marche arrière, c'est parfait ça. 3, 2, 1. Et là, vous allez bien reculer encore. Et là, tout doucement au centre, Delphine. Stop, c'est bien ça. Très bien. Very, can we try a little faster? Ah oui, tout à fait. Delphine, maintenant vous êtes prête? Et ça va aller très vite. Prête? 3, 2, 1, go! Voilà, bien, c'est bien. Marche avant, vas-y. Delphine, bravo, c'est ce qu'on fait au nouveau membre de l'équipe. Vous faites partie de l'équipe maintenant, merci beaucoup, vraiment, sincèrement, c'était super, merci à vous. Il y avait un pilote. Tu vois, Ah bah oui. j'étais pas au courant, désolé. Allez, Delphine, venez avec moi, bravo. C'est pas fini. Votre petit bisutage, mais vous avez mérité ce diplôme, félicitations. Et venez saluer votre nouveau collègue. Pierre. Attention à la marche. Attention, voilà, magnifique. Et voilà, il s'appelle Pierre. Pierre, Delphine, Pierre. Vous faites partie de l'équipe. On Ah, va continuer oui. à côté de Pierre. On va prendre une photo Oui. souvenir et on va vous la donner pour vous remercier à la fin. Yeah, it's D'accord? a picture time, Vous regardez guys. les jeunes qui arrivent avec son petit appareil. Wow, Voilà. cheers. Il n'y a plus qu'à sourire. Et hop. Merci le jeune. On peut pencher la photo et on va. Regardez Attention, Delphine. Delphine. Et voilà notre star du jour, Delphine. Elle est Bravo. très courageuse. Merci. Pierre le pilote. Merci. Merci. Ah, Tu bien, nous as bien. fait. Bravo, It was a Delphine. nice moment. Tony, let's see Delphine's reaction, please. Ah oui, Denis, ce serait bien qu'on voit la réaction de Delphine. Alors, comme un peu comme Un petit doute, oui. Oui. and then a laugh and a smile, nice smile. It was a great moment. Tout à fait. But yeah, it was a funny trip. But stunt driving is a very skilled job, and we wouldn't let anyone drive one of our stunt cars without a proper training. Exactement, c'est vrai qu'on ne laisserait pas n'importe qui conduire de nos voitures, car même si Delphine est une très bonne conductrice, je n'en doute pas, il faudrait des mois de préparation pour pouvoir piloter ces voitures. Oh, we've got images. Ah oui. Let's see that. On va vous montrer voilà, comment ça se passe derrière le volant. Donc ça, le cascadeur donne l'impression que c'est très simple comme ça. Il faut qu'il coordonne avec beaucoup de précision, changement de vitesse, accélérateur et le frein à main. Yeah, to make it look easy, but performing this type of stunts requires precise use of acceleration, gear changes, the handbrake, everything at the same time. So magicians. Ah oui, des vrais magiciens. Thank you guys Et for ouais, running for an extent. Thank you for these images. ouais, merci Tony. And this next stunt is about two things. It's balance and timing. Exactement, prochaine cascade, deux éléments, l'équilibre et la synchronisation. I need a slate. J'arrive. Attention, le clap est prêt. On y va. Thank you, Leo. Stay in and hold fair. Moteur demandé. Sound. Un tour de silence. Mark it. Delaying blockade sequence for take one. Action. Pilote, 5 secondes, 3, 2, 1, go. To music.
job! Ah, je suis content aussi. What a stunt! What a ride, what a jump, a stunt like this. As spectacular as it is with very fast on the screen. Now we need to work on it to make it look even more spectacular. Et c'est vrai que quand on filme ce genre de cascade, c'est déjà très impressionnant, mais à l'écran, ça va très vite. Alors à cette cascade, maintenant, on va lui rajouter quelques effets techniques pour la rendre encore plus spectaculaire. You're right, Tony, it's that footage. Some folks, to enhance the danger, we're going to use slow motion on the jump and sound effects. Alors à cette image, on va ajouter maintenant effet sonore et ralenti. That's it. Wow, amazing jump. Good job. And then it's music, Tony, pump it up. Et maintenant la musique pour vraiment relever le tout. Good job, you're the team. A good round of applause for our technicians. Thank you, guys. Alors là, on est en train de se préparer pour notre grand finale. Donc là, ce qui se passe, c'est qu'on est en train d'installer un camion blanc, vous voyez là-bas au fond, il va se retrouver juste en dessous de cette fenêtre. Donc, dernière cascade de la journée, aussi la plus dangereuse, et il faut vraiment qu'on prenne le temps pour la sécurité. So folks, we're in the process of setting up our next stunt, which is going to be another amazing stunt for rebellious and explosive to a grand finale actually, and that's why we are now taking time for the setup, because that truck behind us has a very specific position, and it's all about safety one more time. Speaking of which, a quick word of warning for the audience. Oui, très bonne idée, Alex. Effectivement, un petit mot de sécurité avant d'enchaîner avec notre grand finale, juste pour vous dire que tous les cascadeurs que vous avez vu travailler sur ce plateau aujourd'hui, ce sont des sportifs de haut niveau qui se sont entraînés à ce genre de cascade depuis très longtemps maintenant. Vraiment, n'essayez pas les écouter sur la route. Car comme vous avez pu voir aussi, ils utilisent des prototypes et ces prototypes sont beaucoup plus légers que votre véhicule à vous. Donc encore une fois sur la route. Cool. You're right, don't forget that all our stuntmen are professionals, highly trained and skilled at what they do, so please don't try any of this on your own. We're almost ready. So folks, you've just seen what it takes to shoot a complex stunt sequence. Now we've got a real treat for you. We're going to show you how those different stunt pieces fit together as a finished film. At the end of the film, keep your eyes wide open. There's an amazing stunt coming up. Effectivement, on va vous montrer maintenant le montage final des séquences qu'on a tournées aujourd'hui. Regardez bien sous l'écran, ça va aller vite. Go film! Ladies and gentlemen, I want
two.